goeria bene gukwana ni asomoro berio yo bene inche goikomeriona eikiri nigo twarenge na Lydia Sophie agatwarira omugano oye konile ntwanyokora agatutebia mangana mange kone nande wiki yetwa mutarire ndetoroso omugano oyo oye ntonyokore kyantu tete kumanyana ndi ajete ko moteli anekero iria tutete buna atasometi ekairira agachikwenda samangana yokweonie agaswa samangana yoboke bago bonge buna twerete ikeri kone nande twamutarira se ike kero turagani aendera gotwerera omugano oyo andi amweri baga lia bene asenjera yobukiranu yero naboko no tobwate sensemo ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensema ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News so nyachinga to tweet @Ndizi TV News wega karenga liao kero to kiari ndikirenza kiredeka wetera senamba era skini ya igora bono Sophie ande ine ikende twanyoranire ngono ningani otebi mwajumuri na bokora mujakera marieta ande na baranyoro ndinare otaro jimugano na bokora mujakera marieta ndeto magote abuna kochibusi au mwanzo morigerio Ndizi TV asa marieta nchenguru kwa Lydia Sophie amarieta kamiri nguru kwa Lydia kemto lakini ayo vosani Lydia Sophie na rokonyora se YouTube ose onyora serieta Emma Omboga uino mwana one kero kwenda YouTube ndeto kubwatia matera nara marieta oratonyore naro nona ingae wiki eria na obao borori borori sinatigirete nginyorite ne kero nagoteti nganga imukio mwana ebono gwasoiro bochambasi bono gwa ikenane okare gokonya abaise kurusia mali abaise kurusia yo bere muri tasa abaise kubarto gutara na bari banene bari bakoro boncho bobonja musiko ya mone rubise tinde abo twatarite no mwana oyo yange sasta tokatara no mwana oyo mpaka raundi saa 9 ya butuku ngochiko muire chwanga bweta tochiko mubeke asigete soro sana naranga naroriro usinara mambingo manyikanani ngochiko beka asigete naranga manyikana limbo tuko bono paketwa ni gatubwira igabidi twirane nyumba twake plan B ngiye kogera umwana yatatete gwetecho nakitogo kora kamutei twirane nande message iri kyara bono inkobeka umwana nyumba ngubwatunde nere tukana nande na nyina nabatore babere ntitweka chirani naroyo mumanyete lakini abotobole nintu babere bono nalitweka gari tugake sabu na yaya mwana utago chagweta ne chichwari chiburuka ino moikayo ya torusi mwana to sakara to mwana to tacho mwana ndecho so nginyorite tugatacho mwana uri namaguru mina atachite nanje ntachite kapidi tumusumi kabisa umwana uri aswechweri wane chweje igasa chwete karana na ibu kochikobe kwenda icho bona ororo nchi kochikobe konyo ngateba tingunyara kwenda icho kochikobe tero mwana uri chafu nkanganya kurwe compound yi tukande ngao wane ye ngao nondwete ngakoraki nabotondrete n'ubwarifu town bintu mbali kachaka kubanga chigari stage ngoni abantu yani tokoroka ngachire skode wano maitana bongo konyora Nairobi ogochi ngo ikari njengo kwane rescode so rescode minetinga kuna resi ya hiyo pesa nyana kupa wano go chachi igoro nje chiria ku go chachi igoro onduseri chire resi ya rio ngagocha chena koni gwaswega ngacha kubanga chigari chakeroka nkabanga chigari nkabari namba ngoya guchibese igo bono gwatigira mangana yoboke bago imburukanete bana binte byonse igo gonya komenda imburukanete tintigeti usarati tintigeti amaru tintigeti bana binte byonse ngokora kire chibondo uja jingo atigeti chirochio muna nanya to murori nche na atigete chirochio na atigete pi mumuro taje dio gorigi na rende na kwatigire kose kwa manyi no bisi bwa taje dio gorigi tinche tikomo tainaro ribi bobisio ina akirete kiringa tamma kiara na rigo kwana wekaba cha kumita lakini na chite ngakwana so muntu gete kere bana kwana so muntu gete bagacha bakandangi bagatumbira kamwana ati nyare bokurangi umete bakangira mambi saa 11 bakaenda bakante ibono singe nchoko turuka ntuna abayibi yatokora kimna tokoiba bakaenda bakabuneke buli umuchigete bomuntu bakanyore changa nyumbe ibuyu bakabugurira tatana mambi sana saa 12 bakamanya kongira bakomulima bakabugurira obukombe babwate plan baenda bandepu
nande bang'ente bantindeke omurimo daraja mbiri goraria getunukire daraja mbiri aria bakang'ira bakororo buna ike getunukeri bagonteire na ritogo koroki kanywa marwae nkabate marwae tindi konyu marupi no konkora maragariki basiba bansibira magoro bansibira magoko igomba ko libo musajo no aro lili oteto kunyo marendera kini ukatame sali ya jibunduki ori tayere umungao abana bangabona bono bansibira magoko bono nari orora baimugete maite bakando bagatuma oyo magenda rangiria abantu bali bakoreki rangiria abantu bali baje bono nari bakorete ki baimugete kera batairigo omuntu ori achiche kunywa marwae ngakoraki ngatebe egento ngokora tiga banya konyu bagotinda bansibira oroche manya bang'itire amaisa yabimbire tindi kora bang'itire maisa abimba kumwani omote kosi plan babwatene yogonkora bang'itire ebinto ebi bikombe bang'igoire gocha namaete ose nimbe nonye nokumotuma kitamba gochinsa ari moke gocha wasibwire gwachire omate nka ansibete goso omote gochimaya kanya gosibura iga konya kumate nyabere gaki konya gusibura nyabere gaki konya gusibura maite ngasibura makoko ngabwata amagura ngatuma kamutumege kuba akabugochimaya kitamba goroke na sibuire na akire chika yaba netete minechiga timaitinga na kichiaringi ngakke chika yaba chumuntu gete ngeta kuchimuini ngatama nkamnyoko muchigete bagankona so igaba ibi abungucha konkora ngoja kuita barenge ebon twira ne aria sebono rinde kwa nganyire esali kumwa bigito mwana echoime okarauna ngonga ukanganya kurwo nganya kurwo iritina babono ekerna nganya kurwo ngacha sakuruku mulimani no menyete no ngichete umugako yono ngeto umwana andagacha oyo bono kweto mwana ori mutanga mwana uchire bona ateto mwana oye uchira atetanirane nariachite nande toko bane nande nkoba murito umwana otwaruseti naigete botuka kongichira botuko kindaire sinsa kindoto tandi tari ndoto nabari gocha kabisa akondera mwana yakurira bobe njiko ticha mato njiko koraki bana ngai nanje nabere murito nkebori nkigose mwana kingucha kubyara bana nandwere ta mwana umunanya kondere kapiti ngende ndigi umupasta mote insabire pasta igwe umwerese kimane ngitwakore pasta kante pasta ori riri gose nande bana pasta umunga agante binabonko gosabera nabo gokoraki nabo gokonyeka eri bintu binde ngonya kona chana chande bado ndo mwari bintu binde ngonya kona chande kidogo no manyete ekeransabera nkaranga kegena umwana urakinta kumanya sengenje toro chitamenya tanga nanje ntauna meta nare nsafu amenya tari kumanya nande stena korrekana ungechwa mimi ni mbaya korrekana nari korrekana umutini kwa bisete tabirende akini tabina akorte bisete no barari oyo bono urenge chokora nabo ageta primary ageta secondary akagende university Eldoret University umumuroyo kina na musupport kasi ni anu musupport osome njire tamanyekaini umumuroyo bono nero yo kwego obori bukwerenda akaurwe ticket ya UDA ngasito na batakatore twachandikete kende nkiara arakonya abana inji na abana inji nabo bamuchorete asekero kia kwende kia Ruto nabo bamuchorete se bakamwae kwerende chikura chinyinge sana bono twira naria bono omwana monitor omwana oli ngonya oli moitete ngonya gochara sibirengeri byo ngonya gochare pasta mnasabira omwana oli nachitagati agatiga gocha mukwa arrest pasta mejandi kwari gwetera ose stekerege ntonga mate pasta kuna yarenge una twarusi omwana oli gwayo bono omwana onya atari gochandere nanche nabwate plan yo goito oyo bono na inchoswa onyo yata chagete gocho akundi enchina bwate plan yo kurusiende yebone anaende kiara na tegete nyore mwana na tegete nkonyoro mwana ta konga ibaga yota na tegete na mbeigo no to freedom possible go gotara bono no ndwere tabu kanya kachaka bono naende bono na unsabire umwana uri utire kumchira butuko
na ibere rage konyoro mwana na nyoro mwana no muno musaji oli bono le isa bana ba ino na nyoro mwana ngate mama bono nchwerandi kuruka kwanda ro mwana mambi indange nanka maragoba kwenda kakera na ruwe tauni gokora biashara mama akabugocha bare ko mwana wetikiki Ilibono bwangu umwana ubona kabiri myaka 3 nkarusi umwana yankamwira bwana asante utari kunywa mari bono ngatigara bono nainde bono ngatigara kinde bono nainde changiria nyene after nanyoru umwana uyomoke abumwandira takobano ngatigara bono kinde changiria nyene erengo sira arenge gusira bana abagose akoiro buri tenda wendraniki tari konsiraro muna matuko namenyete ta nje tari konsira nje bwe kanari wetete that's why na ariko kole binte bye kana nyochi bese ngaka numwana school fees nyari chibese ngaka nino bono ndinga kikwara ko mwali bagali akabere kyana ko yato mwana litano ntagosire dina kwa mwere bale bono ochire jinse chiro ko ngainiro sengenda bwategeke na kunyorte bono tingo tigabese sengenjo ninarite gas nari kunyara kumukana nande nabona anjete no gwanjo ko negete nkarabana diganga anje bona ira nesingenjera ni somo le kyagera tanga mwanjira kaira muno kwanyero mwana kabiro bogimana ndo kwakongire bandu bogimo bwakongire na rusi mwana na mwire bwanti yane kerenyo menyiro na tigaire bono na mentre bone speed yogotara bono yo kweyoni bono nanda na chaki nende kweyoni bono ndikichibesa nkonyera umwana uyo okabire bono ngende na podou na kuchinchara na mentu chinchara kabisa tari bono igana abiri umuntu nganje ikiraga bono uya maene kwanchiro ngireka gatebya butoenge na bwese mona kyumugako no achire kongiranya ari gukika nomanyete karante ingongiranya ari gukika ainche uinyore gento kyari kogera na kore ibintu byonsi uburemerwe ndagera uburemerwe nyumba utakana nechibese katabane yatongo koronyo teri ngende sobo nkinganyete kamotebi ninju njumbu kuri kubasende twende utakarende inate kitachi chero monye na mbuguri agacha kamburi ekera cha mbuguri akandeta kunacha mbango yakando bono ndege tusobi nandura bwaterabu kyatujugera na sentudire yakabironde ino mosaje oli ochire bono koirire bene kabisa na abana abo bire na bono ngokoira ali soboka ende bono chucha kobogima narwa tena nande bono gwachakire gosoka insiko yenyumo kwena tora sentudire yakabero mwanchu moriri kyara sekerengeke torigere na sobi otwera isiro mugano wayo gutira odira bakabona tujuko manyana ndi ajede gotige binde ibyonzi na komokoro monene ikyaro mugano wetu tegetato semi ndende yakabere togendera ende kobwati muroberi bomwanone M-Star Electrical neduke koni ebintu byogotumika estima byechingencho ao bunachi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emesumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate chinsaye chinde, asumu chiwo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical Spexels Opticians abubale si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyu muchando
Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexes Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Mwenye muri na ndindi bari abana kukwarigania sentu ndende ya kabiri muroberi yo keroto ndete kukwana na Sophie andate utwerero mugano wae kabisa gesa kaiboretwe eikieni ntwache wiki otwerere kabisa bona ndo nyuamirwe no musachi ori omweta aba moya enyume ya njade nenede abana bona tutagete Sophie aendre kotwerera kabamna intwe ko komwere tomwache kutubwati kero se komocha tokonyora mugano yo Sophie bona ndere kotwerera bona kwachire osemo gako konyomire bene ogikirika kikia genderete akandeta gaiga lakini tinche tigotika biashara bietago nabariko nabona amaete ne biashara ngo koreta ni bie chinchu lakini ne getenga chaka okore biashara bie chinchu bono ngatigana toro chiondete atigire koyoni bono atigire koyoni bintu binde na atigire bono esikire no mbone lakini na atigarte umuntu ayo ngatebu umuntu ayo mo gonkwendere kunacha nanya ya ringi ya town kanisa yabone karanacha ngande weekend tangani ngande ya kabiri wiki ya gatatu ngande date on Saturday ingaboro msaje mwa pastor wati gariti wa mwate pastor bagatangase kanisa pastor nkwenda aringe go seseni esteli abana bago seseni mwa pastor bamwakende toke marabwani sukari kana mpango wa kando orani yane Iskali ye kiro ngabeke bagi ya nene maitenga mambinera nkwa nangoreki nge pasta matabau nyore skali ye nagora chibesya mpango wakana ngabori bagi ya Sunday ngesi biya kateya bana twende kanisa ureke kanisa pasta nge akurandi pasta kange akurandi akarandi paka gikire point yako tebanga aye chiskali chokoreta iskali yugataye iskali yugataga kwa chitu banyako kanyora mbya twende na mokane konda tokore konda tukurandiri kuliko kwenda obo chiko koro banyako nyoro kimu ukwe ni iskali konda teraga matabau gaiga yubanyaka tinchi tukonya kore banyaka buriko kwange kumbe kerugo nse igagie kanisa asa abantu maega ngateba maene omonene rero kwandori tinche tiko tanga pasta lero kwandori omonene kwa kandreki kwandori amaene tangi mokia kaki na gusabira omonene bana omonene ngukwana nere ngamukune montebeli bono tangi mokia asa ibu asa abantu abekanise ngima angi mokine skari yego chimotwali tangi mokigaki na gosoroira omonene nkadira boronge ngabeka marunsi egwiki kiyara skari eri egekirikira pasta kwa njengana ngateyo monene nkonyerwa lakini tingoirora ngande kanisa skari eri nkanyira matabau kabeka abunga onjoka lakini wasaba monene na tingoirora ankonye tingirora nande kugura skari kabiri bano igondo eretabu egwiki kaere ntangani after skari ya kabiri egwiki ya gatatu ebatise gatangaso ngateba mbekeri etari ane batisi muna nabe kwirite batisi toro china tete monene na atigire yara kuna kanta kama na atigariti kama tena atigiro monene bona tigante nene senyo moya omaite wiki na yare atane kina batisi uri tukuri ngiri Saturday no mugaka gichana maraburi ne kansango siriki ne ya mumuro yo kuruku pastor Joseph Vondali uyo mwabo muiberani kurandi kurwege samambi butambi Sunday umaeta kamanya kombatisa kambatisa on Saturday yeibo tuko nkorota nange kurmaga ankurandi Saturday botuko
osena mareka atumiture ndatebe agacha agante Sophie imoka agantebi nyosha mkono wako wa kulia eli na abatisiru kanyosha mkono wangu wa kulia akambekerera egento iga antipokea hiyo ni silaha ya vita aganteke Mbona sasa ndoto nande nyange ndoto kwa sababu niliamka asubuhi kutafuta kitu yenye nilipewa bwana kiranga hii ni silaha ya vita ngapokea ngoboka mambi egento na tubo tukonga iki akoraki kiagenda gochi na tu egento botuko silaha ya vita irenda wapi ngaimoka lienge Saturday botuko bokia Sunday kaende kanisa tinta wete pastor kendi ngasaba ngakora ngaru kanisa ngacha Sunday botuko bogokira Monday nkarota yani nando muntu uri agacha abwate ibungo byenge saidi ya tel koboko akamante ibungo ebinkwe ntako tebeti ke guchikogora asali nabura ndo te banoro ote banege sieri kya rumo tokero kwana mwabande kugora kaore origieke ogo take time omate akamanya kurusia kebungo yake ekeburi agante ekebungo yake okoigora iga yegora oigoro kunure igengoreye ebintu bire maho musunta ime bikoreki bisoke guchigoro biru musunta ime agante muno kokora iga yotige akafunga akamanya konge kebungo keje gochibotabo kamambi kebungo na tuna ikianda guchi nkikendret mambi ayo ni mande ibutuko ndote nkura ndinguite kamache mukutano munene ngekuburia munene ngakiusenda ngekurandi ntasometi ngakiusengokora eliogiri chekingotiri mboka uchi tauni dintebi ukurandira bokunyaranda isi nabukurandi kunyara bono subida kwira ni maga riri sukari eri pasta karandi na ya sukari ene eri kwa enda kwa kora onyaka kwa nyereta ori ngwa tiete kumwakire simirende ngwa dirite namba yose ori nero kangakire si ye namba na bwate nonye mpaka bono gonye bwate lakini nanye korota ngangwa kandi arakare ere naaka igo antebi tenga nincho seninga nitiko kwana naye kongo matebi gondare nande negetenga motenche na murangire tisera lakini naro rirembuya nisike nyomo yani tukaigwana nere bono gana boto ntore nere yani igo tore muna mumuro minto ndamugori yani wakire bwerire tuomera nenchire to kwana nimbi yore mbyamo aenda nenchengende bintu bya lakini mangano gonte mangana mpanga ya kando ta gonte ngwa kaneti na mukaneti tukaigwana ayu akae wono ncheno nkorere ki nonduire ta bono ngande ta uningi karanga nkarengererie style ya bantu bakure twari koenda nabo bantu bakure HIV abantu bakure chi accident abasani bane barari anene bari mwaka barirende anene twakarire nabwe mese yemo bande baringa abasani beime mono bakure kaikara sankarengere sana nkabwata ige biasara byana sinju cyasi nari kon cinju karire ligoro riwete na irusira ya vita na iruke fungu kwa wadisi ligoro igana abatisiru nkanyore riogiri yani nkanyora ngoteba nga atebi kuna boko nyara kurandi bwana nkarigere ligoro iga kachiko pimo bogima bwana abantu abaseri bakure nkaranga maene lirikare kwa ariko ndanderi ati nyasaye naro ngokote yane bari mu karuga kwa sababu chi pastor ngo chicenge bake pachi atorande twara amabasumba bonto ate yayo kurandi ichiro ni chibeso utagete twabachori lakini ngaikangarira ngotebo monenone abana chagitega Yesu nae tata umutori bubukima bwane abasani bane bonsi bitwenge na bakura abandu kimwe abandiki Yesu nae tata kwandendire kwantoriri kwancheniri okwanchena nuko batiskoli kukufa na Yesu pamoja kufufuka na Yesu nkama goteba Yesu nae tata bana ngachaka Yesu nae tata omotorione onorora kwandendire bosongo gweta chipaechi chitauni weta ni gonkumete Yesu nae tata aha ogotero kugukabaiko wani ukombozi na gotera kakombozi igo gochi kwenda kote yo mumura bwe kanisa na ki mbugerie keyboard ogotera kuragwa nchandiri sana
Ogocha kobugia keyboard ngobugia gotera kuri kiare kanisa na gachire ngotebute no tere nanga ateba no kunyora gotera tindi kunyora lakini muna ntete gotera gote no tere ngagotera buya agante yo gotera ko Sophie nebwenerete otakira ko record kumbe umumuro yarenge to komokorera gosori ati umutumeke Yesu agatumu rira ikariri kamochiera ikamote yumusibati umunata someti umusibati wetakira mukoni umwire studio ya record ya matera okurepi umaye kumutika agafusigu achite kwanta ibada ngana nje Sophie kuse na fosetigu ngota ibungende ngokoni twende studio na robot ko mumuro akuru kusande twende studio na robot ko twa record nje na kachire na mumura aseturare igaturigererani imotige nakibantu kurara nje no mumure rumu ati bono turigirana abune ngakiyamaye lakini nkabu mwaminifu tukanda nere studio nkarekodi tukaba begenu tukakora gotera kuri nkairana guja ogotera ukumete ngachaka igo Yesu nae tata okori yari pambu ntangani yero kire chintakana chyo monene chikorera mama eno kwogotera gwa kabiri gwa chitafuta Yesu nae tata kwandendire chipagweta chichuba cyari ko rutu gwandorire gwansibiri gwancenire bohano ogotoreka kwane nabogocheteyo naba matera chagete gocha igo after kwa usira ya vita ne kibungo na matera na gochaka goche after tu aminanire na Nyasaye nga ogontuma pati mna ngendete konya gukina ritukaserinde ninendera kuguro kiro ningendete gukina kemoika ningendete gukina kumanya no etinsometi na bonko tachi fast kurumo tu nande na chigukwana warari bona nabonko endase abasomba bango mete bakongarigana bante Sophie incho crusade yotere ngo ike crusade bakwanira bate guka Sophie bagarandi nate na kurandi muna na batire mike gankora omaye konyoranga gwaturande iribija kiri muntu bona bakangomoya omate nkagenderere go ikiri goika aboni ga Sophie one gachi folium na ikiri echire bono ekerango chikorigere echire isato pati china bekire chibicha folium 1 na folium 2 folium 3 tina nyoro uweso okubeka chibicha folium 1 na begete chibicha folium 2 cha folium 2 baga nsoka kuru bikoro to bakachianga munondo chende iga na banta abansa bakambekire video memono Sophie omanjumurire yoni otorna Lydia Sophie bono gwegura otote biringa kiatokire oigwesira oirwe kibungu bono bwamwire komokorera Nyasaye mirimo tatokwira na sentune ya tata bono ekeraria ringa singa kyomusunte na bone kerarasi omonene enaki agendrete gokorobokorerwa bwe kana joto ngaki amiyete ni amate ya eboni gatwe mwaka enga yale na bana abali anyorete riri umutangani Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso igotoka Nyamache county ya Kisii ni twareru bwogosomera aboro kwatamabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana ulibaga asiskuru iryo irianyora megerio nogo sumwano wo aguchinyora goikaba asare yengencho mbabwate gari skuru iye okonya sobo kirisimi asenamba enotisano na ibere enotisano isano no isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kili die bilenko bijisemi enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburwire bw'ichinkwistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange ndobobe irabuye tugete ngokorekana kiri ekarutu anyore tu akuri tokonyoro murwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'enyagitari yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii Jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene
Yo mwana manju muri na nekra to kira sentundende yo mweri wa nekra to chukuru muri rumano one kartu alengana di Sofia atwerere kabisa na ndabona to katu ndo mutumo kuna taina bona otorikire mojakire como korra Nyasaye samatera so kiri si form cha so kiri yo bona ndenda dato taina ngakia agenda da so bokorere bwa ebo manene andi ngaki agenda da se amate ya Sofi wana wa taina nende na bona kwa terra matera kiro jo bokorani e bora se Nyasaye kero korengani ngakiri kwa asoma sundu de Bueno, abokorere bwa Nyasaye ntondo che abokorere bwa Nyasaye naboko enchiri nenkong ena kaite nkor Misiri ngiche Kanani yinko igwengia lakini Kanani no manganara makong akarna batise tuno mosomba Bishop Jose ali nani gichana maraguri igante eker nginyori tata tebeti pa enonya mga batisu mo kaga mwache sera asimugo chibono na lise ge gotheki erenene nginyorite boigo bono ga sinacha asobo kare bwa Nyasaye no boko ebotege tobore mereria na chiro gotema kungana n'abantu lakini iga asobo kare bwa Nyasaye bubate challenge ne chinyingi ko jiremereri uiko bono remereri uiko be nande kerute tobwe challenge ichi uiko be kugusaba uikobe kugusaba muno bono wakati mwingine munambara wa bateri bande bake bakuigwa borori muno bubwane imagine ekere setani yani walimshinda setani kwa usuda kulingana na neno vile inasema unamshinda setani kwa usuda ekere ngukwana borori oboiga igonko igume yane nasibukire nimechaswa na roho unaona bono muntu utumeka borori obwana uchaka kunda mo moteri ominto kabisa Bone yamate yao ose familia yero ngakire krwaite kunywa mukyara negente kiana kwaite kunywa muno musajoli okweto umwana mutangani ikimede negente kere kia Sofi nane nando jita kunywa ngakyo endrete se kifamilia wana kifamilia anje mna nachete niko sawa abante batebete ngochi kunywa musururu uyu musururu no menye buoye emburi ye town ya naliro boroita arenda bang'ea kubara uyu ni Nyasaye akorere gosori uyu chaka gotera uyu kende nki yara akore aste yaguchi oyenda buoye matukare ngarabere muganye mambi nkoira naye babarire kuri 2017 igabono kuri 2017 paka bono igambuo nende town inanya koirana nga eria kana achirita na tebetio monene konyu ndusi bosonga Wocha konkonya kundusi bosongo na linya saa ng'eteke kubona ante gendura andi tigane biashara bie stage kon chinju binani bono gendura andi enchiri yani iko bono nchibona ambiande umwana uri nanyote mbwate miaka 16 saizi gakorete skuru university yali first year Mombasa ngiye kakaro somero engineer umwana omoke ekerna ng'ete gotera ona agitwesegi nari gotera nkunyura muno o matera nari ndatera pakandire singi nchonkunyura ibineterete paka kwanya nari nemechandiri nagoteiri na twenge choko twari kuri ubuchabu narira abantu bamagotebe kanisa ngo yakorire birika byuburi matete chibe Nyasaye munari Nyasaye iga nari kwa busansa iga akamaya gontebi inkwabusande iga getieki agantebi ri ogiri gacha kurugoro iga onte Sofi ogotera kugacha ri ogiri kabwati agante bigendo gotera uku karansia bana bawo uyo ratera gotera uku aireke gweki nkamnya ko chimba ngarute bya busonsa iga kana nyumba ngate bana bana ikaransa gotera ngora nairu tera ngo yana igane umwana uyo monene go chigotera gasinyuki akaga ke kagatera kagaeta kakaire studio kakarecord keratera gotera uku akamanya gwa kwesegi nchengo tera n'umwana ngotera ari nechibesto okuri Nyasaye munari Nyasaye akamwogotera gukuru kubaraka sangu ukukwagerita kande gisawo mwibirani agachiko mwochi ukagotera ngani kinuri wawe sipingango ekero mwancho motegererio on this TV ugotaka kumanya matera isaidi ukurikirieta emomboga kamwana akuno kare kabwate miaka akanyaruka umono nero tere mwana uri nero tere tenero yone noyo uri yakuru kwa emomboga nero yone iga bana mbwato mwana grade 5 wali mwana wa manene university yali neke unabwate kyo hotel na kurandi nero ko ngomoyo nero konsomera chifasi ante mama twaraga igaje no ngwa chetande maki chifasi echi nandi chibwate ga iga ndo chiko kurandi sikesi wachi uko saba ako nsabira buya
yani nyasa akamenta omwana ekegu omwana abe muna nere mupasta onu wange onyumba bono mugako erenga kya gojo koirera na maito mugano yo obwenzi Sophie akia gojo koirera gose tanyuma ite gose na nyuma mugako yone tamaiti mugano yone nande tanyuma ite sengencho na maita aronto akineri to gotaka barabu nabo maite pi na maite kire gento gore gotaka mato ati akonya koirera dibaga mote na ya rende na bere gose agojo nya igukuru asoborori wona na bora nyoro kale konya igo asoborori patinche go ansigete kabisa amaete nche n'omuntu isomete pakanga kira chweti nabamaete igo igo bono nyoborori ogotakoborora inche nabamaete inche ni madam kwa sababu gento nke yagonte bimbe tinkora nabante byo gati ngine ndigeri gento gete keri ikirega igana narangeri omonene korugoro ngakigwate bage korokwa enugute ntangani enere chagete narigeri chinugute chikorugoro goika pi goika ramanya yante bipita namotebi ostakunya kerna chaka ngacha konyororo chesi kain karanste sikonkorangeri gwaro inche tibigete okora interview guchi gokora interview abante karabe gweto omugano yone bagaka chisimi na chiete ne simi erembute tabwate no ne shiringi enachete ne 100 bakankombora bakigari nkara kombo nkara pakisi ku 1 week gutara ni gari yangira sigete nabwate chibicha na akora kina nkabeka abanta bakara mwiri kukulinda na sakera mwiri kukuira neri omubero ori ogosarigete bona muno yone no sarigete omubero no sarigete pi kero de umonto osomanje omubero no sarigete omwanche omurigereri omubero ugasarika pi yani omubero yo ugasarika pi oroche pare gwetu eramu na muntu nde bwensi ngakyo korengereria ko bosegeti ke gwetu no muntu na rwariri lakini last peka na chete kupimu ekerna nyoro omwana omoke ngocha gotebe guso pimbi yore na burti na bintu bigweka byabaye bumbe to basi kwina chirekina ngagwetananire mono ona chekina gwekyoita so karwari to seni nere byocha oyando imukia tu amuna aba isika ba minto muri isika mu ontegerete oyando pimu after ko pimu na chekina kyo gotoleka ore kanisera ngogende egero mu manyanya sai ore kanisera kabe usirika nabantu banda ase kanisa sikomo sombo ga sore kanisa twara masikani ase kanisa anche kanisa ya omne bwe anje tayo monyene liginya sae muno muntu okorigi chibesa muno uraga ni origi chibesa kabisa na nyasaye nere murigi boigo umubero oyo wakati mwingine twari koni ekarana takonyora kara gosoma abakorinte tanganisita igeko teba umubero oyo ne karu encheno ya nyasaye mube endagere to kuri gwetera koni umubero endagera nenda endagera ne karu encheno ya nyasaye itakire kurendwe intakatifu bono ndiri gwate abuna nkwarenge umuntu okeyoni ngakiereka ngokeni maega kandi kwarenge ashikanisa bono igekera tukarekara ne kanisa ye nigekare kionga nanda abantu bakari kweburukania akiora kanisa ne kionga ebugureti muntu ndi wensi pakomoro giorogete gutuka ekiarango pimanda abantu iga narigererio muntu umete bono nche nimbwata maisa ake muika engakina arenga sense na bwata maiso yege setani bono na bogoriro muntu ke shetani wadano yo nabangorigero muntu narama setani nabwate nari misiri narenge nari oso bintu biri narenge amaiso nabwate ntu akarangiri power gete nabasibati abatu ainge nabarabo bona bongo kurigereriga endorere yawe gekondigereri onye kwari kwandika ari gwikirwo cia round about ngo kurigereriga na hotelitani gari bakyo ichi bakasenda nande kwaika ntomanyaini wika round about kwira ni gari bakagwa paki wacha kunsabe namba yesi na watakigo so no into abasibati tarasima basacha boka bakwega ntu abasibati nkwega torabasa nkwega twenga basacha spirit akero ro musunte meto ko nyara koragenta okora okokora umusunte ne gente kebsana limeta ya limire mwana kaburi mwana manundoje ngaya mama kamoteitwa nyori rufunu yemo ekero montaru musunte ime na na banta bakurusia abana batugutapara tikakubagikeri ngaye ogokumuno mwana oyo togokora ki aye mugikiri lakini the last pinya sangu mwabirari inkyo manyete igaharu musunte ime na nyasa ototabiri karanste sekero kya kyo manene aganyete ayumurangeri omutinga gakinya sai waturi tunya sai egera gokonya bono sobia baiseka bana bako ore oni atotebeno na semechi nakiora babo semi bagendere bakanya saje ko barangene barabugose na bako tigaboni igonta gete gakyo no kubwa onya bantegerete
ese ya rero yabere amarwera icho inte yumwe oyo ndigereti aita kwarwarire aita turarwara nonye kwarwarire bado Nyasaye abwate nafasi ende yo kwa ikiagira gotanga gokwira na sende igongo kwira neri biri byonsi byali yetu nechinsige na kurudisia anakurudisha unakaa upya warari bono ngoteyo umuntu urari nakiri ko kunya gwitwa mbya iskabu na litwa gaitiru musike kwanya gutara busi kwanya kuetumne para ibiasara mbiro muna chinchu biasara mbiro muno gutuge ngoko biasara mbiro muno gutari no ene chianga chia bana kwenda chichiro teki atua ebyombe mbiro ando bugori chibesa bando chake biasara wakati mwingine abandi bakwenda ko baya abana chake biasara konya abana bawo uriko ko eonia onyore gwakure gwatigira abana bawo giti abeburi baba barabu ngaki karomwa gwachitoka babono abeburi bambaroro abaiburi bana embaroro seiteri arenga maruoka saisio gendororo seiteri achaire saisio gendororo tari ko swamnu tageti yaya seitorero tata muna kandoririga agantebiri ngebe sisiga ngebe senywera maru wakati mwingine ndiko nyora ntararumi twasibana tata maru nera mama wara limuise ko mtose mumromo lakini siku hizi unanago te umrojo minto koro kweli kiaburi uliko bori ko UDA keroga kaira nomination ko UDA lakini bakamure tiketi asenge nchonga seto na bataka twakore twarenge usitabwa tikendara ya abantu bakamure tiketi ye chikura chi umwako oyo uliko ko eriki aburi noyo minto kabisa na koro ko eriki aburi kya noare ni eriki aburi na royo minto kabisa na romo kokoti lakini natimai gochimotuga iga asenge nchombo na chaka nima tenga gochimotua Nyasaye ngokorarege kone kiagera Nyasaye agonchore michiri achaire yabimechi bono osembo mweri ndagani oru sobi gocha somo ndi muri channel advice ni anda toru bono igoro mosegete igoro yoko base kanisa ni asenyuamo aseda ke ya magatori geti gokoro moroberi umwana bono basemi nkoro so muntu anya kwa number 1 anya kwa nyori musacha musike kabisa musike muno sigete muno musike muno muntu sigete police kortarige na uchi police ukwarorire musacha nabo munarabe ay musike mwamasikani aye tiga guchaka komorora muna ikirega kwabwatire simi kwanya gutabara undo gwaka kwanya kubwata kwanya kurigiri ngwaka tiga na manganayo enamba ya kabiri onye kwarenge kweoni ayetiga nya kometa somete chaka kabwasera kasinini kose ayente binkorunde namba ya nesi ante na kiga kisofi ntaito chonga advice irega na usene ncho usene nyara gutika muna gwatigete kwa sababu ni wengi wananijua sababu ego bamaete na sofi no bakera bakorango tena bakorera bono ninganeti oyo taito bakonyi kerarigere tindis TV achiche nkorunde namba ya nesimi ke motebi ne kya kora anyari kurwa se bibe anyari gocha asobia na abantu barimo kwende kanisa mwiburukaniti ngencha muneri ne burukaniti na renge yasa na anywa maru na enge yasa uroche na chete Kisumu gachikomero muganga na basabire diko kwandika niso chukonya gwichurira iberera ebibiria gotebanya kuri muriro kabe muriro onya kuro mukendu kabo mukendu pi ayekaranchura atigura kuri bintu byao lakini ugosaba kwane kuri naki konya kuri kanisa mabu anchonchoreri sasimo monena asekene mwanje Yesu na Yesu agotenga kera ore ime ya Yesu na Yesu ari ime yao byonse biko bibyororo none bese ko bengororo bono mejano nero gwetera soboteri bwao keronde gotera igari ngwate nero gwetera yoko abantu bako gosire nani lakini bono mejano netero monene nando kali kondusia mariga nekere abateri bakari ko tokorangira ni abateri twachake kiombe noro chimunande igoro chibusene madam banchoro burayi baadaye kera banchoriro burayi kwanyora bachakire kuburukania bandusio burayi umuntu ndamotebo inki isaini inki akorteki bangya konda maigo bandusio burayi wakati mwingine gokwenda sina sibu perform umuntu ririo kwenda umuntu kurigererio urigo kwali bagatao kwali baga challenge nera sabateli na bateli ntaite kubatebiga artist ababa kaba ke mugo chaka bona tenena imara asigeso kona kota inchi twanda private room torakwana private room nere limo kwanda mochukura kwana gara gusuki umuntu uko gusukinya santa etengote mwanyana kusongesa mbere ni Mungu no muntu ukubwata okoboko Nyasaye
ategemea mwanadamu ameraniwa aesuka mutu muna nyasaa kurangeti bana muna nyasaa ndangire tingo chaka usega ni muntu uri kando wega paka ni ndusi go burayi tinkorra bubi Bono karwe namba yawe ya simi ondoraga niyo bosemi gwetera somwana oyo na baukoligiso na bakondi gwetere simi namba yane chiramba chane chiribere namba yane 0720 08 2266 neyende 01 12 96 40 27 nabo kwirore kiana buranyo naro kumusarisa karalike nabo kwirore kyoto 0720 08 22 66 ine yemo alafu ya kaberere 01 bosa 12 96 40 27 murigererio ndis TV kerondo chega musaburi tigunki obwate agateba ni nyimbo na inche koro chende gaiga na atigiro mangano bukapa na atigire keregento na mtegemea Mungu yende ka umesikia hii testimony bisuri na imekugusa asina ari kwarorire ngagakianga na inchira bogwankonya asina ambeju na arure gabu ateba no musomba Lydia Sophie na gutumire gento gete sukana oboteri bwaho abo bagonkorera igo nanya gusuka uchimoto memano manju morere kwegure ni otwarengera Lydia Sophie oyoro moteri na jagire to bokabara bukarera kiribono ni garo moteri akomokorera monene kera atwerero mwana waye nkaithina gwesemi